Ilitum Sarpo Teron arong Langvoku along haladak Sainik School project nanglelo. Halabangso project aphan non kam chengbom tanglo, earth development pen chenglo, forest clearance kadokave chengbom tanglo. Sitame hadak kedo arat atum, rong ingkoi sose, don ingkoi sose longle affected atum, longle kanohokdun atum, alanglitum chini pameme lang kopisi laso school kevang pen alanglitum kesungji ma, kejoikeji ma, halabangso alam ke chinine pinlang. Lasi lahaihui alam nelitum tame thanbomlo, sita rat atum tame kachinine atumsi ke-ong lang. Lapen anpar ke la kaprek a-state pen tame thekser thekser atum, professor atum, scholars atum tame Karbi Anglong aphan nangkachini atum, kachini kangtung atum do. Dak ilitum a-resources koson sonsi dak preserve ma, preserve je ma, illegal kopine do ma ave ma, lahai tame dak lahaihui tame news along klang-o lapen in Karbi Anglong non ke news along dokoklo, India map along ta. Lasi lahaihui alam kachini pen latum ta chini ingtungsi lake vanglo pini. Lapen labangso kevang ahut rong asor atum nangchetongdun. Rong asor atum nang aphan arjulo kopilo nanglitum kachini ke pu amatsi latum jata nangthan thekthe. Kopisi Sainik School along pen kopisi ale doji ma pu alam latum chinine. Lapen dak admission a-procedure kosonlo pu ta chinine. Ladak a-recruitment a-procedure kosonlo pu ta lahai atum rong asor atum chinine. Lasi lahaihui alam hala kachini atum, Sainik School kacharli atum tame do, halai atum tame the theni kethanji aphansi alanglitum aphan vanglo, sitame pini dak tongsokot pen police force nangtoi dak Dillai lapen dak Manja a-police force nangtoi pen halabangso peaceful democratic pini kachingvai, kachingsaiji, kachethanji alam abangke pini kachethan longledetlo. La-an ta kalilang nelitum aphan non mat pini pen nangtum aphan dak jongsi kevanglo bonte nangphan case pen nang arrest etji pusi nelitum aphan dak Manja SI lo, lapen ha Dillai atum banghini tame nelitum aphan nangpapherelo. Lasonsi. Lason thakthaksi rong asor aphan tame amen nangtoklo, therhaplo je labangso a-project ke lake government a-project lake nangtum jat noi longle chepekdun nangpo, lason lasonsi therhap lasonsi klemlo. Lasi non nelitum pu ingtung abang lahenlo, hong pen kevang atum aphan, alanglitum professor atum, research scholars atum aphan, non amat alangtum aphan detain pen pajok serak ning, pajok ngoi, la jongsi pajokje pulo tangte lake Karbi Anglong asor arat ke lake thurthupakji pu abangke lake angtheklang. Lang. Sir, ta komane aphan ka-arrest mane case FIR laso register lason dolo. Pini nelitum awareness. Nelitum aphan nangke-arrest kali pute dak thana anta nangkevanji akam ta ave ke. Dei, ahokpet ke police atum abangke itum aphan nangke-arrest lo. Sitame rat atum nangchinidundet ajok, non ke nangke-arrest kali pusi alangtum chepaklanglo. Lapen non hong pen kevang atum aphan abangke alanglitum arjubomlang, pipine investigate bomlang latum aphan. Tame lasi alanglitum ta alangtum aphan detain pusi alangtum pulo, latum aphan tame nanglo serak ning pusi itum. Sir, hala hong pen kevang kopi atum, kopi a-department, kopi atum lo, sir, hala? Alanglitum ke la environment ahin kacharli kethek atum. Lapen inut abangke lake IMM, Indian Institute of Management along, la multi-purpose project along pini ne aputhak hai lo kethan abang alang ke. Lasi lahai kachini aphan ke rong vangvek nangji. Kali mati. Lasi lahai aphansi alanglitum kevanglo, kachini aphansi kevanglo. Lalo. Sir tame puponbom titilo, Sixth Schedule along minerals lapen kaprek kaprek itum ahormu do-o. Sitame ilitum aron abang na anta chesemar medet. Lasi aron kachesemar medet ajok dak abangke kaita illegal asonsi lahai keponbomlo. Lasi Sixth Schedule aron ateng pen ilitum lahai mineral extraction aphan pen chenglok kadokave a-rules jongsi semarlo pulo tangte definitely council alongsi revenue kedopo, lake itumsi longpo. Sita non ke alanglitum klemkledetlo, aron re challan kave pensi phurbomlo, roi chonghubom asonsi itum theklong. La. Is that our people, we are political party persons and then social workers. We are concerned with environment and protection of our land and our people in Sixth Schedule area, in Karbi Anglong, West Karbi Anglong, and in Dima Hasao. We have been hearing that some companies have come in Langvoku area and they are trying to set up some mining operation there. They would destroy the earth, the soil of the cultivation areas of the people. they will not be able to stay, they will be evicted. All the tribal people will be evicted from there. So our people have only gone to see. We have not entered the area also, but they have been talking to the people only. The rest, the detail, will be spoken by Bikram Hanse and Mr. Dole, Pranab Dole, because they are the people who have faced the real thing. Yes. You can ask them. Thank you, sir. But we demand that there should be no arrest. This is only harassment. The police is only harassing us.